Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī caraṃ sabbaṃ nīkaṃ antarāyikaṃ, jayaṃ vicchikā buddhassa jayaṃ bali mahesuro. Jayaṃ haro harindevā jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, varuṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca paccañño, adhīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayako, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāro devo ca brahmano rakkhā tennāgā ca karuṇā, tepi ditvā biyāmaṃsaṃ buddhamameva sinehaṃ. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā cuddhitalā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bhū ānandappāṇino, anantacakkavāḷe ca bhū ānandappāṇino, ime sattā averā ca aññamaññā pirā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññā sukhā hontu. Niyyānikaṃ tiriyañca petā asurāpāyabhā, ime sabbe yathāladdhā dukkhā muccantu tathāgatā. Dasakoṭisahassā ca ṭhānā ca navakoṭiyo, santiṭṭhānaso pāpānika dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavagga ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷe ca ye sattā paṭhavīcaraṃ, abyāpajjhā nirverā ca nirogā ca nupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi, paṭhavīcaraṃ mantaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ်တော်မြတ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda maya pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanī sakkassa patiṭṭho viya, purisakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda maya pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā tathāgatassa dhammacakkassa ānubhāvena pūreti mārādisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ āsīti sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Pūreti mārānudisāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ āsīti sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ cattāro purāṇānaṃ āsīti sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānāti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānāti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānāti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānāti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānāti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānāti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānāti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Evaṃ nānāpāramiyo pūretvā buddhānaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhasetvā laddhadhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragame janapade nigame nagare raṭṭhe ca muttime cakkavāḷe ca tathāgate anāgate vesāle gate atīte bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suto vā sutī vā devo vā vesī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amesū vā amesūpariyā dāro vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamapi vā sabbalokampi vā aññamaññapiyā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamapi vā sabbalokampi vā. Dentarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivharogo mukharogo dantaro ogharogo anurogo givhārogo hatharogo pādarogo kosirogo pithirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatipālā dvātiṃsa kammakaraṇā jaṇhāvuṭṭhirogo sotasaññapatavā ca viṭṭhasentu atthagametu nibbāpetu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmatā ānando abhinandati. Saccaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī jalaṃ sabbaṃ aneka antarāyikaṃ, jayaṃ buddhassa jayaṃ parimahesaro, jayaṃ haro haridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, vindo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca pasattiyo, asitti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāro devo ca brahmano rakkhā ca nāgā ca karuṇā, Te phītitvā piyamacchaṃ buddhamameva tinehā. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggatāvakā. Sabbe karontu me mettaṃ, sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā duṭṭhitarā. Sabbe bhayā vinassantu, sabbe nassantu paccuppaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bāhū anantapāṇino. Anantacakkavāḷe ca bāhū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññappi hontu. Ime sattā averā ca aññamañña sukhā hontu. Niyyāniko tiracchāna petā asuragā yamā. Ime sabbe yathāladdhā dukkhā muccantu tathagā. Dasakoṭitakā ca ṭhānā ca navakoṭiyo. Santiddhāyo pabbaṇikā dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ ca adho yāva avīcito. Samantā cakkavāḷe ca ye sattā paṭhavīsarā. Abyāpajjhā nirverā ca nirogā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi paṭhavīsarā manthā niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ္တောမြတ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantā ānandā etadavoca: Atikkatto kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda māraparamiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanī sakkassa parittaṃ viya, ghorasakkassa parittaṃ viya. Evaṃ ānanda māraparamiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā tathāgatassa dhammacakkassa ānubhāvena pūreti mārā disā āgatānaṃ sattharūparahānaṃ āsītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Pūreti mārā anudisā āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda māraparamiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragame janapade nigame nagare Rattiṃ samudime cakkavāḷe sanakkhatte anāgate vitthale. Kate dete bhagavā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā suttī vā devo vā vesī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amesū vā amesapariyā dāro vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā aññamaññapiyā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā. Pītirogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo ogharogo aṇurogo jivhārogo hatthorogo pādarogo kosirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatipālā dvattiṃsa kammakaraṇā jaṇavuḍḍhirogo sotadhaññapādavasavīdassetu atthakāmesu nipāpetu duṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmatā ānando abhinandati. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī caraṃ sabbanekāntarāyikaṃ, jayaṃ paccekabuddhassa jayaṃ parimaheśvaro, jayaṃ haro haridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, vindo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca paccattayo, atīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāḷo devo ca brahmano rakkhatena ca karuṇā, tepi jitavā bhiyāmaññaṃ buddhamameva sinehaṃ. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā cuttitaṃ, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bāhū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bāhū anantapāṇino, ime sattā averā ca aññamaññapiyā hontu, ime sattā averā ca aññamaññasukhā hontu. Niyyānikaṃ tiriyañca petā asurāpāyabhā, ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tathāgatā. Dasakoṭisahassā ca ṭhānā ca navakoṭiyo, santiṭṭhānaso pāpānika dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ adho tāva avecito, samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhaviṃ sitā, abyāpajjhā niverā ca nirogā ca nupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Paṭhavī jalamaggā niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ်တို မြတ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho ayaṃ dhammo evaṃ ānanda amāyapāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanī sakkassa patiṭṭho viya, buddhasakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda amāyapāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā tattha laddhā dhammasakkassa ānubhāvena pūreti mārā disā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Pūreti mārā anudisā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ ajīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāyā disāyā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāyā anudisāyā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāyā disāyā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāyā anudisāyā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Uttarāyā disāyā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Uttarāyā anudisāyā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Heṭṭhimāyā disāyā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Uparimāyā disāyā āgatānaṃ satthahārūpararaṇaṃ jīti sattasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda amāyapāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā laddhā dhammasakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragame janapade nigame nagare raṭṭhe ca muttime cakkavāḷe ca tathāgate anāgate vissare kate aṭṭhite bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā sutti vā devo vā devī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyā dharo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā aññamaññapiyā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā. Tītārogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo ogharogo aṇurogo givhārogo hatharogo pādarogo kucchirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīyarogo Yassāvistaripāṭā tathāgata kammakarana sanna hoti roko. Sotāpaññapatavassa vidatthitu atthagametu nibbapetu dūraṭṭhāne gacchantu evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ. Arahamantā ānando abhinandati. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ.